Assalamualaikum lor, selamat pagi lor. Kedutaan. Nyar perjalanan yang ngarep maring kedutaan nih lor. Depan sambung paspor. Wah lor, banyak barang ini lor. Ini bos saya, Tengku Syah. Yang ngarep nyambung paspor yang nganter naik. Lor. Halo, resmi kedutaan sambung paspor. Paspor England sepi ya kayak biasa. Antene sedikit. Social distancing. Nomor urut 028 saya kira di 06. Nomor antriannya 12 baru tekan Songo. Sistem 6. Tahun 101 orang belum cepat. Pelayanan counter asistensi masker APD. Molikur Jerman 6. Proses foto cari bayar gitu. Set maning rampung. Yuk. Ngenteni maning cah. Hari kebagian informasi paspor wis dadi karo Kon Joko ing pos Malaysia. Boleh jatah yang di pos ini. Proses panjang bener ya. Tapi saya kedutaan Johor mending api ya saya. Biar waktu pertama ini aku 041 di counter 5. sapi karo wedhus. Kuwi sapi iki. Sebelah lagi dibangun. Wong antri harapan Jawa, harapan ning bagian informasi. Halo, masih suwi antriane, masih wong pira wae kan. Ini KJRI Johor. Dan informasi
Masih pas pada sudah mau dikirim nang nanti ini. Ana wong nangis ning kedutaan lho gune apa iku. Kegendongan aku melas. Kalau nangis-nangis iki oke dodong. Ini mana mas? Sekudai. Kudai. Itu pengambilannya di pejabat pos besar ya, bandar. Bandar sini. Ha, sebelah Majlis Bandaraya, berdepan dengan laut. Kau tahu ada mall yang tutup tu. Mall tutup. Ha, ya, berdepan dengan dia. Nanti saya bagi alamat. Oke. Nomor telefon mas? 018 018 7945 7945 290. 290. 018 7945 290. Iya. Siap nangis. Siap bro, balik. Sudah, tinggal ambil paspor. Paspor, oke. Pengembalian pas buat ambil si ID bisa ada security nih Nepalish Moshaivi. Oke, thank you. Oke, siap balik 500 teh. Pintu ketiga lagi aja. Pintunya kayak neng penjara. Oke. Siap. Oke, kasih. Proses pembangunan KJRI lah. Mana kayaknya. Oke, terima kasih.